Martay'ın yerinden gelip durgan akınımız Ercan Ömür karşı alınızda. Al sen bolsan al sen de bastırada avul jaktın almaysın bir kabarın.
Osu oylap jürüdüm jınım gelip, Sozuğudun taba almay türlamağım. Bugün kolga tüskenim dürüst oldu. Karağım bermen bet, Yedeşe bermen bet tü bir karağım. Yedeşe bermen bet tü bir karağım. Anasını mutatın türü var koy, Äkesin tanıp basam, bul balanın ay. Dosımdı tabalauğa tapkırsın da dosımdı bağalauğa yen jarmısın. Semserdey serpke berik jigit desem tu sırtımdan qadalar xan jarmısın. Bir qızın alıp edim jan arqanın. Tilingeni sol boldau jon arqamın. Qazaqtın qay jeri de ortaq bizge saqi jerin bötenbe sar arqanın. Karatayılar as berip ol jağarqa atasın eske alğan jer Oralxan'nın. Tuğan jerden alısqa ızasam da atılatın kezi bul jağarı taudım. Kay ormandan bal jinap jürsem dağı kaydekenin ımıtpayım Omar tamnın. Körünbey getip edin kökem köpten tepengdep keldin bugün tepen köppen. Menin äke şeşemdi özün bağım oturganda Erjandı neterin etken. Sar ұрыстан қызғанбай сөз қыласын Сарарханы жүргенге мекен деп мен. Одан да қашқындарды неге айтпайсың қашып қаңтардың қырғынында шетел өткен. Сен ұқсап Алматыда бір жыл тұрып күн көре алмай кеткем жоқ секең деп мен. Елордада жүредім білектіріп еліме еңбегімді етем деп мен. Анаңды ұмытуға шаққапсың деп көңіліңе жинапсың секем көптен. Biz tuğan jer sır eli Altalaş'tın anası sonu mahtan yetem köppen. Altalaş'tın anası ösürgen ul öz anasını ımıtıp keter deppen. Bir uyada tülegen böldirip biz dep bastap köngilimdi kötermeppen. Sondıktan aulımdan ızap şıksam betke aytıp söyleme beker köktem. Azığın joldan tapkan arlan kaskır apanına tıkılıp öter deppen ay hayatım. Жан-жағымды жапырған боп. Ер жігіт үйде туып түзделеді, ерекең сон ойлаймын мақылдар деп. Шерағаң Алматыға шақырғанда, Оралхан сен құсап бас қатырған жоқ. Шығырдың өгізіндей шырайын алып, Шыңғыстайдан шықпайын деп ақырған жоқ. Ұйымдастырушыларға ұрысып беттің, жарнамаға жазбаған атын дәрілеп. Жігіттерге ренжідің датым бар деп. Сен одан да дәл бүгін дұрыстап айтыс. Әркімге ақыл айтпай ақылман боп. Кесек-кесек сөйлесең келесі де шақырады Ержан деген ақын бар деп. Оралханның оқыған ошерігін Шерағаң білмесе де атын дәл деп. Суреткерлік дарынын таныды ғой. Суретіне сүйсініп отырған жоқ. Шалғайдағы жігітті Алматыға шашына риза болып шақырған жоқ айқайақ. Ауылын аулақ салсын пенделіктің екі бірдей шыққанда елге мықтың. Армысың айтыс сүйер ағайын жұрт төреде яқындарды төрде күттің. Алтайдың ауасы мен тыныстаған адамдай ықыласыңнан емделіппін. Өзіңдей өнер сүйер ел болмаса делебемді қоздырар дем беріп кім. Мұзтаудың мұзбалағы сексенге кеп өр тұлғаға өлеңмен өң беріппін. Қасіретін қоғамның жазған ердің қасиетін қатондай жерден ұқтым. Оралхан дүниеден өткен кезде іңгәләп дүниеге мен келіппін. Ағамның
тербеліппін. Одан бері 30 жыл уақыт өтті, уақытты ұлы емшіге тең көріппін. Үмітін ел жұртымның ақтаймын деп, үдесінен шығайын мен де жұрттым. Орда бұзар ұлы жоқ дегізбейін, оралқандай оғланды берген ұлттың айқайы. Бұл ержан бала күнінен досым еді, жазылса сағынатын жарқай ұшақ. Шиелі екеуімізге шабыт берді, оралханды шыңдаған Алтай ұсап. Айтысқа қатар шықтық дайындалып, Головкин мен Бақтияр Артай ұсап. Қалжыңымыз жарасып қатар жүрдік, кешегі Асқар менен Қалтай ұсап. Мен кеттім Астанаға арман іздеп, ғылым қуған аман жол Әлтай ұсап. Қасыма ерер деп ем қарғызын да, қоғамнан бөлек кеттің Қоңқай ұсап. Ренжімен мен асаба болам дедің, ресторанда жүретін айғайды сап. Банкетте 500 адам басқарасың, мың баланы бастаған Сартай ұсап. Масқыданы мақтасаң мәз боласың, Москваны шулатқан Нартай ұсап. Ұзатқа мінсек деп армандаған кездер тұр көңіліме сәл қайғысап. Оралханның бар еді кейіпкері, осын айтар келгендей оңтайлы сәт. Той соңында қақ беткен бауырым ай, қой соңында қақ қойған тортай ұсап ай. Қаяқа биікке кетті десең өрлеп мені, төменге жайғасқанша төрлеп мені, төрлеп мені. Оралхан мен Тортайға қаттықсайды, шынымен екі достың ер жеткені. Бірақ бізде бір ғана айырма бар, Мейірбек соған көңіл бөлмеп беді. Бала Тортай не деді? Бас көтермей кітап оқу ең қызық ермек деді. Оралхан мен жайлауда қоштасқанда кітаптарын сыйлыққа бермеп беді. Мен үшін де көп оқы келешекте, мен жетпеген биікке сен жет деді. Ал енді қасымдағы ерекеңнің осы жерден басталады кергеткені. Кітап көрсе кірпідей жиырылып, оқып біту орасан еңбек деді. Сеніменен дос болсам дос болайын, кітаппен дос болуға жол жоқ деді. Онсыз да тұла бойым тұнған талан, ішімде ілім сияр жеді жоқ деді. Оралхан ұйқым келмейді деп жазғанмен, сенің ұйқың кітаптан келмеп беді. Сөйтіп жүрген ерекең бір уақытта жарыма ақыл сұрап ермеп беді. Талантым тар шеңберде қалып қойды, дөңбекшіген диюдай сөлмектегі. Қандай кітап оқысам дұрыс болады, айтысқа дайындалайын жөндеп деді. Сол кезде досың саған Әуезовтің Абай жолы романын бермеп беді. Ертең оқып таусардай екіленіп, Ержанның сол кеткеннен мол кеткені. Одан бері 15 жыл уақыт өтті, балада ер жетерге сөргектегі. Былтыр ғана әдейі сұрап едім, өткеннің еске түсіп өрнектері. Абайдың әке атанған кезін айтсам, оқиғаға жетпепсің ол беттегі. Жан досым саған несін жасырайын, әзірге оқығаным 10 беттеді. Бұйырса көп ұзамай бітіремін, білімге жүрмін қатты шөлдеп деді. Әуезовтей атаңды танымапсың, ақыл ойдың емес пе мол мектебі. Әкеңді танымадың деп, әкеңді танытаң деп, әкірең деп, ел алдындағы айтесің тергеп мені. Ержан досым одан да шыныңды айтшы, қоя тұрып қозғамай енді өкпені. Төрт томдық романның ең болмаса, төрт бетін оқдың ба мен кеткелі айқай. Сырымды ашпашы деп өтінсін ба? Оқымайтын адамға сыйға берген оқулы оңайлықпен оқылсын ба? Шамам жеткен жерге дейін ақтарғанмын, ол үшін Ержан досың опынсын ба? Мұхтар менен Абайды білмейсің деп досыңды қалдырдың ау өпірсің ба? Қайта қайта сұрайсың кітап жайлы білім министеріне өкілсін ба? Оқыған тақылдап айтып
берер немене Ержан сенің оқушыңда. Келбетіңді менмендік байқалады, көз ашып көкірегі соқырсын ба. Нартайға сұхбат берген Бекболаттай Мейірбекті көп сөйлеп көпірсін ба. Абайды оқымаған адам менен өй қайтып айтсам деп отырсын ба. Senin de or ekenden ayırman sol kulluk ben kadam bastın az davalga. Dostluk kadal bolmasa kostulgadan yelge ülgü bolatın söz kalarma. Dostumun akmozatın ak koydum dep ökünüşü botaday bozdağanda sonda dertı barmaptı Oralhan'nın tortaydın bir yüzünü köz kalavga. Al bizden Oralhan'nın sıkımınav şabıt otu şabıtı kolantaday kozdağanda жан досының бетін кеп тіліп отыр, өткен кеткен тарихты қозғағанда. Оралханның солысы сабақ болсын, онсызда ар-ұяты аз болғанда. Он сөзіңнің төртеуі тортай болып, тарихты оқып көңілің жаз болар ма? Екеуміз деп, екеуміз тақырыпсыз қалар егау, Оралхан тортай жайлы жазбаған тартпай. Одан жыртық жерімді бүтінді өзей. Кітап бетін ашпаған тамада деп жан досыңның бетіне түкірмесей. Ел алдында осылай ән салдырған ақындық Алла берген құтым десей. Кітапты көп оқыған көрегенім әңгімеңді әсерсіз бітірмесей. Онсызда шаман әзер келіп отыр, бұл құдайдың бұйыртқан, бұл құдайдан бұйырған үкім десей. Оқығанда оңдырмай жеңерем ғой, қайта оқымағанға шүкір десей. Сөзіңді өткен күнмен сабақтайсың, айтсаң ешкімге бет қаратпайсың. Жан досыңның білімін сынағанша, білімдегі былықты неге айтпайсың? Бақыт жоқ деп билікпен биден бөлек, талайдың сүйіртілін сүйремді біт. 30 жылдай қасқырға қой бақтырып, иығатты биліктен именгенек. Батырды бәлекелді өлтіргендей, үнсіз ғана жүруге үйренгенек. Солақай саясаттың шанасында, арбаға жеккен аттай сүйрелгенек. Әлде солай келе жатырмыз ау, әлде солай келе жатырмыз ау, аз болып тұр халыққа тиген көмек. Баспана бас қатырып жатқан аздай, үйілген мәселе бар үйден бөлек. Бір ғана мысал айтсам білімінде бір терінің күшпағы иленген еді. Мектепке жұмыс сұрап бара қалсаң, көз жеткізіп қайтасың күйбең көбі. Пол жуудың өзіне 300 мыңдай, пол ұстақты жұмысқа миллион керек. Оны неге заңменен реттемейміз, дәл былай көгермейміз көкпен, дәл былай көгермейміз көктемейміз. Оқулық олқылығы аз болғандай, білімді мақтап кейде төкпелейміз. Өзімізде кінәбар жұмыс үшін біреу ақша сұраса жоқ демейміз. Неліктен сіз боп, біз боп аран ашып, шертеген шерділерді шектемейміз. Білімінің тұнығы ылайланса, ешқашан алға қарай беттемейміз. Парақорлық басталса парта жақтан, парламентке несіне өкпедейміз. Онайтудан ақының жасқан байды, бұл күні қаладағы мектептердің жайын ойлап жанардан жас парлайды. Қазақ мектеп қалжырап қариядай, ал аралас мектептер аспандайды. Орыс мектеп орыны төрдей боп тұр, бұл да бір саясатты астарлайды. Баламыз өзге тілде білім алса, деп ойлаймыз болашы аш қалмайды. Олар ертең ұлтжанды болар мекер, сон ойлап тауға соттым тасмандайды. Онсызда тіл білмейді.
басқармайды. Бұл солардың емеспе саясаты бұлай нұрлы болашақ басталмайды. Неге біздің бұл күні кей басшылар өзге тілде сайраса қақшаңдайды. Әлем тілін білетін әпенділер ана тілге келгенде ақсаңдайды. Мәселе сол ұлтыма ұнамайтын қадам керек мақсатты қалар айқын. Орыс ұлдар босатсын орындарын, айтар сөзін қазақша құрамайтын. Ауылдарда жетеді азаматтар, дәл солардың білімін мың орайтын. Бабалардың алайы өнегесін, өзінші де намысы құламайтын. Ана тілін білмейтін арсыздардан, анасының есімін сұрамайтын. Жамандық көрме досым жағын түспей. Бақталастай көрініп отырған мен жаныңын кіреймін ғой бағын іштей. Қаншамықты болсаң да қаймық басын, торғайдан қорқсаң қалар тарын піспей. Өлемін өртесе де дерейдегі, ор екенді шыдатпаған жалын күштей. Мен бірақ үйренгенмін Үндістанның ыстығына үйренген кәрім түстей. Ұмытушен сабырды іштей. Бірақ бүгін дұрыстап айтсарсың, көңіліңнің тұманы қалың түспей. Жазлағы Әл-Фараби көшесінің пробкісі секілді қалың түспей. Жегенің балық пенен айқай ақып күріседі. Сүнгенге бұрысы еді. Оралхан атамыздың тойы ғой, тойы ғой бұл. Ерекше атап жатқан шығыс елі. Үндістанның ыстығын еске салмай үндемей ақ қойғаным дұрысы еді. Құланның ажал құсқан, ажал құсқан құдығынан құлыны да байқамай су ішеді. Кептелісін тақырып қылып отқан бүгіседі. Есіл уақыт ержанға қор болғанша пробкіде тұрғаным дұрыседі. Әр кезде әр төбенің басын жалып, бұл деген шиелінің іріседі. Абай жолын аяқтай алмай жатып, Әл-Фараби жолына кіріседі. Айқай ақау! Атпалақын бір сөз айтса бірнеше ақталатын. Бұл досым нағыз әртіс екендеймін. Сорлайтын жерге келіп мақ бақтабатын. Оқымай қалғаныма шүкірді деп шаттанбайтын нәрсеге шаттанатын. Абайдың жерлестері жиналғанда Абай жолын оқымай мақтанатын. Қақпандай жасырынған қасқыр ауыз, қарсыласым сен болдың басты нағыз. Оқымай қалғаныма алғыс айт деп кердеңдейсің келгендей бас құдамыз. Ойлап көңілді бастыма біз. Ереке алғыс жайлы уайымдама, ат бергендей қыламыз астыңа біз. Айтыстан соң Әсия апамызды марапаттың ішіне қостырамыз. Абай жолын білмеген ақын ғой деп арнайылап алғыс хат тапсырамыз. Алғыс хаттың артына Әуезовтің әдейілеп суретін жапсырамыз. Айқай ақын! Ерекең айтса ел жайын,
biz. Ol kısı dey oylauğa, oras olaq öremiz. Nege biz osu dey tuğun, bir sawal eske tüskende, türşügede denemiz. Şınnı men aq nege biz, şındıqtı jerge kömemiz. Ötürüktün sonunda, ökbemiz öşüp ölemiz. Şanayalı jaksını, tirisinde köp sögemiz. Ölgenden geyin ökürüm, köpgenden geyin köremiz. Şınımen ak nege biz, sıvaylastıkka senemiz. Kudamız alsa tendirdi, bölüsüp jeydim bölemiz. Ayta ayta jır boldı, 32 jıl boldı. Jemkorlıkpen küresip, jeğilip kala beremiz. Kaqbaqsız jatkan kazanbız, bassız jatkan denemiz. Ruhun köterilet deydi oy, kaytıp kelse kenemiz. Jemkorlıktı da biz solay, tayqazanın kaqbağı, tabılgan günü jeñemiz. Şınımen aq nege biz, tıl dese tıl dep sögemiz. Sayasatın sarı orıstın, emizip kusam yememiz. Orışanı bilmektep, jumısqa onda kirmektep. Özüm degen kandastın, özeginden tebemiz. Şınımen aq nege biz, kıl kıbırdı teremiz. Atamızdın malınday, atadındı sögemiz. Domdurandı haram dep, dəstürüngdü aram dep. Dümçelengen ırpaqtan, düğümel qayrı şegemiz. Şınımen aq nege biz, maqtanıp kevde keremiz. Söz yüzünde damıgan, 30 elge yenemiz. Aylığın eske tüskende, aylının getip şögemiz. Yer astının baylığın, jemkorlarga beremiz. Ölgen janga kebin jok, ölgen ösken malga, ösken malga terin jok. Ömür degen osu dep, ölmestin günnüm göremiz. Tashenip dey aybat der, konayıp dey hayratker. Bas köterip şıksa ger, bas kalanıdı jeñemiz. Oylanatın kün bögün, buzulmasın birligi. Buzulmasın birligin, sonda gana. Kazağın, ösemiz erten önemiz. Ata jauğa atalar, atau keresin iştirgen. Ata jıpka tek kana, altalaş bizder yegemiz. Tüsüp şıkkan adamday peş getiri. Mirbek'tin bul selpel eş betiri. Ержанды мен мектептен білемін ғой, сабағын төңкерілген беске оқыды. Тоғыздан соң колледжге тайып тұрып, күндізге үлгер алмай кешке оқыды. Табыжниға тапсырып алғашында, одан кейін тағы да сесті оқыды. Терім қатып қалады деп тест түспесем, жоғары оқу орнын резко оқыды. Экономист болам деп елеуреді. Karl Marx kökenden esse okudu. Filolog bu vakıda ayaktadın ergimege jahın bu bösbetili. Ağayın bu Ержанга renjimendir, dosumnun bari selpel östetini. Şanınızdı demeyimin tınıştaptı. Şanına bersin Kuday'a rıspaktı. Parakorluk partadan bastalat dep koğamının kotırtısın dırıstaptı. Jartı milyon jumısqa, jartı stafkı jumısqa 1 milyon dep, 1 milyon men deysin be muğalimder jumıstaptı. Kumar oyun jayında saval joldap, äujeken köterip et bir sınaqtı. Azattın eñ ülkeni mektep deken oynap jür desen eger kim stafkı. Ержан қазір өнердің мектебінде мұғалім болып жаны да тыныш тапты. Мектептегі жұмысын бір ставка, сен қанша беріп таптың бұл штатты. Ержан солай ел жұрттан жарқыратып бір көше ашайықта. Жоғарыдан шешетін мәселені Алатауда отырып жасайықтан байын.
koyup şendilerdin, kıranın kay bağıttan belgi verdin. Senin alğan ştatın, men alğan ştatımdan akşa sıra, keudem soğuktu tanıtıp kergigen kim? Mugalim bolğım gelip, jumıs izdep, kanşama kabinet ben tördü gördüm. Jana qaytqan milyonum bolmagan soñ köngülümdi kir şalıp şerli boldum. Basqa jumıs izdedim ol jerden de akşa sırap jayılgan koldu gördüm. Sodan kiyin barlığın tastay salıp mädeniyetke ketuwdi oñdu gördüm. Birlik tegin jumıs tegin ştat mandayımdan töbülgen terdi gördüm. Şükür qazır şakirtler tärbiyelep talantına tam sanıp terini vermin. Mamandık jaylaytqanda eñ birinşi tarihtan orakelde yerdi gördüm. Bir jılday ärtistikti oqıganmen maqtanı bolmaymın dep men bir eldin sonan soñ awılına attanbapmen mağanda sonday dәwren keldi dermin. Jazuvçılar odağı şakırgan soñ, jazuvçılar odağı şakırgan soñ aldamşı armandarını jeñdi dermin. Odaqtan müşe boldan oralqanday özümnin jumısıma endi keldim ay. Aynalayın meyirbek jan bawırım sen edin, sararkada turatın sırda tuğan ser edin. Oquğımdı sorasan oğan jawap beremin. Сез оқыған себебім, сендерлермен айтсам, сез көрсетіп ақ шегеммін, табушындайды оқысам, елім деп жүрген ерендім, шегараңнан қынайлар аттамасын демедім, құмырсқалай жерімде қаптамасын демедім, нәрсенсіздер түрінді қаптамасын демедім. Және тағы мейірбек экономисті оқысам, білім қуайын демедім. Жазылған қанша цифрдің түбін қуайын демедім, 85 мыңды талқылап ринатаған секілді ұғындырайын демедім. Филолог болсам айымды оқушыларды оқытып, басына білім тоқытып, жырымды соған төгемін. Шертіге бермей шешедім шеппешіп, шаппа-шаптағы шеберім. Жауабын берді барынша таңдап аларсың керегіне. Шиын барда сыншы бар, тыйын барда тыңшы бар. Алғаны жұртым тұрғанда ақының беден қымсынар. Қоғамыңның қотырын жасырып қалу мін шығар. Жекшек берді армандым, жағынбастық жалғандық, қумайды шайын жыншылар. Қашағандардай айтпаса қашанды шындық түн шығар. Халқым бір қолдап бергенде ақының білек түрсін ал. Айналаңа қарасаң айтпасым деп көмейді, жалған емес бұл шын шығар. Соқыр еткенде жетектеп 85 мыңды жетектеп, қара халыққа қатқылдау үкімет жақтан үн шығар. Қырын қарап биіктен қыр көрсетіп қымсынар. Жарылқаймын дегенше мылқаудан да тіл шығар. Арқаншылық алыстап, күн сайын баға қарыштап, көтере алмай нарықты көңілінен ел кір сығар. Қызғалдақ деуші құлпырған, некесіз жүріп ұл туған, қызыңа болды жынсыңар, ұрыға болды ұлсыңар. Олай болатын себебі салт дәстүріміз сақталмай, тапталып жатса мұң шығар. Өкінерім сол, өйткені табанға таптап салтымды адастырам деп халқымды. Дүмшелер күрген әртүрлі діңгегі бос дін шығар. Намыстың отын үрлейтін байманаптарын білмейтін, отан түгіл отбасында қолданысқа кірмейтін ардақты ана тілші бар. Біз айтып бейдік тыңдаса нұр үстіне нұр шығар. Сөзеге салып сұрыптап, осының бәрін құрыптап, билік пен халық бір болса Құдайды ғана ұлықтап, соңына ғана алаштың аспанынан күн шығар. Сені жығып кетпеспін жарға бүгін.
ay, yel aytar ozganıgım, kalganıgım. Şart solay bolgandan son şaykasqanmın, oğan bola bolmasın şamdanımın. Sülöylerdin sırdağı süt gencesi, jürsünce altalaşız şarlam önüm. Oralhanday, oralhanday ultuup kelinşegin, şanrağına güysegen Allah'ınırın. Jürsün men oralhanın dostluğunday, töz kağısı tarğayıp alba vurum. Bir-birin kör almaytın şanlar emez, körmese tur almaytın şanba vurumday. Jan dostum seni buldun sahnanın. Mağanadan izinde bakladım. Tam özneydi bitirip dedin jana Kıtaylardı kırgızbey oturamın. Almatıdan jürümiz koy keşeli biz. Bul jerden sen de selpel kopradın. Yelde jürgen Kıtaylar körsettir yerekeñdin kançalıp okuganın. Jaman akın sen emes, jamanı jalan öñes. Bul günü kuldıraytın bağan emes. Äkimdin kömekşisin kördiñizder, äzirge ideyası jaman emes. Eldin bäri aytatın mäsele go, endi gana sen aytkan habar emes. Mugalimdir jumısqa kire almayt dep. Kızmet bolup edi sağan eles. Ağayım bul Erjanды bilemin go. Eş kaşan jerde kalar maman emes. Akşalatın jumısqa jasamasa, akşa berip biretin adam emes. Ayqay ayqay. Otuz yılda körgenim tolğan jıyın. Kazaktın baykamadı oñğan kıyın. Karalı kantar keşe bolğan kezde Almatının jağdayı boldau kıyın. Бүкіл ел зардап шегер, от тисе өртенуге орман бейім. Жүрекке қатқан жара өшеді ме, суғанмен жаңармайды оңған киім. Жазықсыз ел үстіне үтік басқан, жауыздарға құрылар торбар дейін. Бүлдіршінге оғатқан қаны жерге, қарғыс айтып тілейтін ел бар дейін. Қара бет боп тарихта қалады олар, тарихтан жоғалғандай жоңғар кейін. Kazakka yendi onday kaygı gelmey, bayandı bağın tusun sordan geyin. Bostandıktın kav, sınağı bodandıktan, ağırlığın tüsüner el var, yer var deyin. Oralhan bökey aytkan bir söz var et, osı jerde orasan mən bar deyin. Karuap kan töksüp soğuskandan, otanındı oğatpay qorğau kıyın ayqay ayqay. Жат қолдап кеп, бұл айтыс өнер болып сақталмап бет. Бұл күні кейбір ақын жазушы бұл күндері айтысты жамандайды қапталдап кеп. Қалмақ қайта шапқанда екі көзі шарасынан шығардай, шарасынан шығуға шақ қалмап бет. Олар осы әулемет Оралханнан осыны еске алатын сәт болмап бет. Тәй-тәй бәс тәуелсіз ел болғанда, бұл айтыс тоқырауға шақ қалмап бет. Сонда екен айтысты өзі жасап, таланттар ел есінде жатталмап бет. Ақын мен термешілер одағы да сол кезде өз жұмысын атқармап бет. Жұрттың бәрі жүргенде жүндей түтіп, жүрсінде інісіне жақ болмап бет. Жүкенде ағасының сол еңбегін жүрген жерде елге айтып мақтанбап бет. Оралханның айтысын Өскеменге үш мәрте ол кісі аппармап бет. Ағайын елім отса әр тілектес, ақын қалай шабытқа балқып өтпес. Серік ағам бастаған осы жерде өнерге жанашырлар бар тілектес. Оралхан ол алашқа ортақ тұлға, қатонды тек қана қатон елін қамтып өтпес. Бүгінгісінен үлгі алса
қалайша жартық етпес, жарқын етпес, 17 облыста Орал ханның айтысын өткізсек те артық етпес айқай ақыл. Ай-ай. Секем қоспай демін секеміңе, бақтың биік болсын екеліге. Екеуміз бір ауылдың баласы едік. Köpürüstü, men kepilmin biriu öterine. Ol bolmasa amal jok sol köpürge o maqasa qulaydı ekeu de. O maqasa qulatar oyımda jok. Bağırın sağan hürmet etedi de. Aytıstan aqqız attı minse qoy dep, dosın şirkin armanda ötedi me? Bugün sağan aytısta jol bereyin, elim qoldau mınıma etedi me? Ақбауырым арайлы ағмешіктей некеніме сырт ұйқыңнан кісіне оятатын ақбозат еріп барсын жетегіңе айқай ақыл. Қошемет ардақтағайын.